Simpiti wena ya ratehang. Hosanna 175. Simpiti wena ya ratehang. Modoki waka haonte ofisa
amogelem. Empa nako se ya tumetse, nako eo ka yona barapedi ba nnete ba tla rapela ntate ka moya le ka nnete. Hobane ntate o batla mo rapelang jwalo. Modimo ke moya wa rona o phelang le rona. Ba o rapelang ba tla o rapela le ka nnete. Ke ka ho bana beso ba halalelang a re rapeleng. Ba itshepang ba jwalo ka thaba ya Sioni e kekeng ya sisinyeha, e tileng o ya ka o sa feleng. Le a dithaba di ka tiela Jerusalem hare, ha ele Jehova ena o tiela setjhaba sa hae hare jwalo. Ke ka ho re reng thuso ya rona e lebitsong la Jehova, ya entseng mahodimo le lefatshe, mme a boloka nnete o isa ka o sa feleng. Amen. Phutheo e halalelang a ke le newe mohau le kgotso ke Modimo wa rona le ke ntate a rona e leng morena wa rona Jesu Kristus. Amen. O seng ona a re kena ka ro tempele ena, re tlameile re kene ka o rorisa lebitso la Jehova. Re kena o seng ona ka lebaka la lebitso la konyana la Jesu Kriste. Re kena ka ro tempele ena e kgetheileng re le bana re le ba hodileng. Re kena ka ro tempele ena e kgetheileng le ba ntseng le kgale re kereka le yona. Kampa re le batjha ba qalang ho kena ka ro tempele ena. Re kena ka ro tempele ena o seng re imetswe. Ba bang ba rona re kena re na le nyakallo. Ba bang ba rona re kena re le dipelo tse botlhoko. Empa o seng yona pela sefatlhego sa Kriste re famile le nngwe ka lebaka la koteng ya sefapano, ka baka la Kriste a re shwetse koteng ya sefapano. Ke ka ho re tlameha re mo rorise, re bine Hosanna 296 tsohang emelang Jesu ra wang ka pela yang ka mafolofolo le memiwa botlhe. Let me
duleng fase. Dumelang. Ke bona le sabaetsanyana dumelang. Also ke tla le fumana ka hore le bantsho thata. The way le bantsho, I thought a touch of a red will make you more better and le bonahale. Hare tadima di Psalme tsa rona, Psalme ya 130 Psalm 130 re fumana mantswe a reng Jehova botebong ba bodiba ke bitsa ho wena morena utlwa lentswe la ka ditsebe tsa hao a di kedisekele thapelo ya ka Jehova ha o ka lotela matsamaghopo ke mang ya ka emang pele ya hao morena empa tshwarelo e teng ho wena o tla o itlhatswe ke mang ya ka emang pele ya hao Jehova ha o ka latolotsa maghopo a rona ke ka o re bitsang o tswa botebong ba pelo tsa rona Hosanna 170 Jesu mpone a ke kgathetse ke lapile ke nyahame pele ke kopa re ibine ka mafolofolo
O fane haholo ke a boka. Ka matla hao ke matlafetse wena Jehova. Opane o kile wa iphanna wena ka sebele. Ka tseba o tshwara tironi ya hao. Ha re tadima Psalm 46 re fumana mantswe a reng Modimo ke setjhabelo sa rona le matla a rona. Ke thuso e fetisisang ditsietsing ka baka leo re ke ra tshoha. Le a lefatshe le ka tsitsinyeha mme dithaba tsa tsokotseha mahareng a mawatle. Le a maqhubu a ona ka duma a ntsha mafilo mme bohale ba ona ba sisinya dithaba. Ha ele Jehova ke setjhabelo sa rona. Le rona re tlamehile re tsebe ho ba Jehova ke setjhabelo sa rona. O simpolokeng a ko mpontshe hore Jehova ke setjhabelo sa rona. Jesu ampitsa a re tlohona o tlo fole matswalo. Ha re tadima Psalm 62 verse 5 re fumana moya mantswe a reng itsane tshepo ya ka e tswa ho ona ka ke qoboshiane ya ka nke ka sisinyeya. Jehova ke qoboshiane ya rona re ke ra sisinyeha. Hosanna 3:4-1 la hona a so utlwe le kopana a le so kopana 3-4-1 la hona shwelane iwe Saka
Tabon ya